Nifşa nû ya zarokên li Îranê, nifşek ku ji hundirê hejarî û destkurtiyê de jiyanek dijwar derbas dike, hêj tevî hemû jan û êşên xwe, tevî hemû nedarî û nebûna hewcehiyên xwe, seh dikin ku bav û dayika wan hewcehî bi wan hene, bi dilek biçûk û destên tejî birîn û kelş, giraniya barê jiyanê li ser milê xwe seh dikin. Xwe digikin gorî bo bav û dayika xwe. Bo xwe tî naxwazin, ev sehek bilind û pîroz e ku bi ti peyv û nivîsek nayê şirovekirin. Zarokên malbatên hejar, bilî jan û dijwariya hejariyê, jankêşana bav û dayika xwe jî şeh dikin, lewma hece ye ku zarokên xwe biparêzin, rêz ji wan bigirin û ji bîr nekin, ku hekî biçûk in, dil û hizra wan mezintir ji dem û zeman e. Dema mirov sehek wiha pîroz û bilind dibîne, jankêşan û zehmetiyên pêşmergeyan tê bîra mirov, ku çawa bê hebûna ti xwestek bo xwe û nebûna gelek ji hewcehiyan, can, jiyan û paşeroja xwe bi dilek vekirî bi kenek ser lêvan, bo welatê xwe, Kurdistana pîroz, pêşkêş û fîda dikin. پول پیش نداشتیم. بعد بابام چشش رو عمل کرد، اومدیم دیگه خونه خالم. بعد مدرسه وا شد، اومدیم خونه دایم. ما رو دایم همیشه میبره مدرسه. میرم با دایم سر کار. چی کار می‌کنی؟ مکانیکی. آرزوت چیه؟ دوست دارم مامان بابام خوب شن. مامان بابات خوب شن؟ مامانم مریضی سر داره. بابام چه شده عمل کنه. Все еще ищу твой голос. Ты не рядом, но будто здесь. دیگه چی دلت می‌خواد؟ هیچ. برای خودت چی دلت می‌خواد؟ هیچ. بابا چشش نمی‌بینه. دوباره چشش نمی‌بینه؟ خب دوباره عمل می‌کنه که ببینه. В запахе моря, в слепом свете утреннего солнца. اگه قرار باشه که یه غول چراغ جادو بیاد یکی از آرزوهاتو برآورده کنه، چه آرزویی می‌کنی؟ مامان بابام خوب شن. به جز این برای خودت آرزو کن. همین.